Adanya lurah karena ada RT, ada rakyat. Ya sih, nggak usah disebut. Biarin. Iya, kalau gitu ini kopi mau diminum kan nih? Buang sana. Adat baku lo. Ntar mati, sayang. Malah jabatan RT gitu gue serahin sama lurah. Gua mau jadi apa di situ? Eh, jangan kalau soal RT jangan dikaitkan sama masalah adat, itu bukan timpalannya Pak RT. Mengapa? Ya soal emosi punya, tapi yang nama jabatan ini biarpun Pak RT budeg, warga tuh masih cinta dengan Pak RT. Tuh maksud saya. Siapa? Warga masih cinta dengan Pak RT. Pak Lurah. Warga. Kali lagi lu budeg. Lu sih ngomong apa juga lu mah boleh, tapi gua yang mikirin. Gua muka dari bulan-bulan kemarin.